Benjamin, le prénom du jour, s'il vous plaît. Le prénom du jour, c'est Tess. Tess, T-E-2-S, oui, très beau et peu donné. Tess vient du grec Thaïs, qui veut dire un bandeau pour la tête. Apparemment. Était-ce bien nécessaire de rappeler l'étymologie? Oui, donc ne partons pas du principe. C'est tellement joli, voilà. Est-ce bien nécessaire de savoir ce que dire bandeau? Vient de Tess, qui veut dire Tess. C'est un prénom en légère baisse par rapport à son pic en 2010, il y avait 540 naissances. On reste assez élevé, tout est relatif. Vu la beauté de ce prénom, 400 à 500 naissances par an. On les fête les 17 décembre, et des Tess célèbres. Il y a déjà Tess d'Uberville de Thomas Hardy, qui est l'un des grands classiques de la littérature anglaise. Et Tess Marie qui dit, bien sûr. Tess Wester, qui est une joueuse de handball néerlandaise. Vous ne connaissez pas la joueuse. Ouais, très talentueuse.